Kemudian al-ithm bi amwalin nas bil ithmi, ithmun maknanya dosa. Ithmun maknanya dosa. Kalimat ithmun ay mutalabbisina bil ithmi, az-zulmu, cara melampaui batas. Seperti kalau dalam perbicaraan mahkamah, umpamanya dengan cara memberikan syahadatuz zur, persaksian yang palsu. Menjadi seorang saksi tapi memberi persaksian palsu. Sama ada dia mengatakan memberi persaksian sesuatu yang sebetulnya dia tidak menyaksikannya, atau dia menyaksikannya tetapi kemudian dia ubah persaksian itu, atau dia tidak tahu menahu tapi ada sponsor di belakang dia yang bagi skrip kepada dia. Engkau ikut skrip ini, dia kata, engkau berlakonlah, nanti akan aku bagi habuan kamu projek, misalnya mendalamkan longkang, misalnya lah apa-apa jenis ini projek. Itu termasuk rasyah, itu syahadatuz zur, atau umpamanya dalam mahkamah itu ada al-yaminul kadhib, bersumpah secara palsu, bohong juga. Dia bersumpah tapi secara palsu, itu juga termasuk apa yang didapati dari perbuatannya itu sebagai perkara yang batil dan ithmun. Okay. Nah, kenapa disebut ithmun? Kerana dia ada hubung kait dengan perbuatan orang tersebut. Bagaimana cara dia mendapatkan harta itu? Dan dalam satu hadis Nabi ketika ditanya ma huwal birru wa ma huwal ithmu, kata Nabi, al-birru itu kebajikan ialah satu aktiviti perbuatan yang bila kamu lakukan, kamu rasa tenang di dalam hati kamu, tidak ada nervous, tidak ada ketakutan. Matma'anna bihi al-qulub, apa yang hati itu tenang. Sementara al-ithmu ialah satu perbuatan yang bila kamu lakukan sebenarnya hati kamu tidak tenang, nervous, ketakutan, bahkan bimbang diketahui oleh orang lain. Ma haka fi nafsika wa karihta ay yattali' alaihi an-nas, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Satu perbuatan yang sebetulnya hati kamu sendiri tidak tenang, rasa ragu atau rasa ketakutan, dan kemudian bimbang ianya diketahui oleh orang lain, itu kalimat ithmun. Maka kalau nak tahu mana membezakan mana birrun mana ithmun, ungkapan orang tua kita lama disebut tepuk dada tanya iman. Kalau tanya selera, sebut selera terus. Dia tanya iman. Okey. Jadi kalau tenang, itu dia birrun. Kalau tidak tenang, itu dia ithmun. Sehingga ada ungkapan orang itu semacam dikejar oleh bayang-bayangnya sendiri. Taib. Itu kalimah al-ithmu. Wa antum ta'lamun, sedangkan kamu mengetahui kebatilannya itu. Kamu tahu yang namanya dosa itu, perbuatan dosa itu adalah batil. Nah, ini adalah satu pernyataan dari Allah Subhanahu wa taala untuk menyatakan bahawa apa yang Allah tegah itu di dalam ayat ini sebenarnya ia menyalahi menyalahi dhamir, perasaan dan hati kamu sendiri sebagai orang mukmin.